Gbeƒã ɖem dzuɖoɖo nyui la na mi. Migavɔ̃ o, Mawu ɖeɖe ko so. Egbe Memliɖa le ha la ƒe kwasiɖa ewolia me si nye Masa 70lia. Mawuha blibo la katã le bubu dem míanɔ kɔkɔe Maria ƒe dzi dzadzɛ nu eye wòganye Herve kɔkɔe ƒe azã. Dzuɖoɖo nyuie abe ale si Luka kɔkɔe la ŋlɔe ene. Ta evelia tso xexeme 41 yi se ɖe 51lia dzi. Ƒe sia ƒe la, Yesu dzilawo yia Yerusalem ɖe ŋutitoto ŋkekenyui ɖuƒe. Esi Yesu xɔ ƒe 20 la, woyi Yerusalem le ŋkekenyui ƒe kɔa nu. Esi wowu ŋkekeawo nu la, Yesu ɖevi la tsi Yerusalem le woƒe tɔtrɔgbɔ me eye edzilawo menya o. Ke esi wobu xaa bena anɔ mɔzɔha la me la, wozɔ ŋkeke ɖeka ƒe mɔ eye wodzii le woƒe ƒomeawo kple ame nyanyɛwo dome. Esi womekpɔe o la, wogatrɔ yi Yerusalem le edim eye le ŋkeke etɔ̃ megbe la, eva va eme bena wokpɔe le mawuƒe la me le anyinɔƒe le nufialawo dome hele to ɖom wo eye wòle nya biam wo. Ame siwo katã sii la ƒe mo wɔ yaa le yeƒe nugɔmesese kple yeƒe nuɖoɖowo ŋuti. Esi wokpɔe la, woƒe mo wɔ yaa eye nua gblɔ nɛ bena, Vinye, nu ka ŋuti nèwɔ ɖe mía ŋu ale? Kpɔ ɖa, nye kple fofowò míedzi wò kple nuxaxa. Egblɔ na wo bena, Nu ka wɔ miedim? Ɖe mienya bena ele nam be manɔ nu si nye tɔnye tɔ me o mahã? Eye womese nya si wògblɔ na wo la gɔme o. Eye wòyi kpli wo va Nazaret, eye wòbɔbɔ eɖokui na wo. Nua tsɔ nya siawo katã dzra ɖo ɖe eƒe dzi me. Aƒetɔ la ƒe nya ye. Kafukafu Yesu na wò Kristo. Míele míanɔ kɔkɔe ɖetugbui leaƒe Maria ƒe dzidzadzɛ ƒe azã ɖum alo míele bubu dem enu. Ŋugbledede lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Egbe ƒe mawunya si míese alo to evangelio sia mea, Aƒetɔ le mía kpem be míadzi ye ɖaa, míadzi ye sia yi. Eya si nye nyɔ na hɔ̃ gobi ɖeka ma. Eya si nye kesinɔnu, ƒo ta na kesinɔnuwo katã. Yesu ƒe tsikɔ. Yesu ƒe tsikɔ si le mía wu ma ɖo la tutu mí alo la kplɔ mí be míadzii le míaƒe ŋugblededewo me. Yeƒe nya la ƒe ŋugble si le mía wu ma ɖo la tutu mí alo la kplɔ mí be míadzii le míaƒe ŋugblededewo me. Yeƒe nya la ƒe ŋugbledede me alo ale si míade ŋugble tso eƒe nya la ŋutia, míadzii le eme. Míadzi Yesu le míaƒe gbedodoɖawo me, le míaƒe kadodowo me kple mía haviwo. Míadzi míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo le afi ma xaa. Dada Maria kple Yosef kɔkɔe wodzi Yesu eye woke ɖe nu le ŋkeke etɔ̃lia gbe. Míawo hã míadzi Aƒetɔ la. Ɛ̃, míaɖe asi le mía ɖokui nu abe Yesu ɖe asi le eɖokui nu woke ɖe eŋutia, ne míawo hã míedzi. kple dzi bliboa míake ɖe eyama ŋu. Nɔvi veviwo, mina míaku ɖe mía nɔ kɔkɔe Maria ŋu. Míalé eƒe alɔnu sesĩe. Kakaɖedzi li be akplɔ mí ayi na via Yesu Kristo godoo, ame si nye míaƒe nyɔna ɖeka hɔ̃ si míakpɔ mɔ na, si nu míado dzi ɖo. Mina míatrɔ ɖe nyɔnu nyui sia nu si akplɔ mí yi nyɔna blibo la gbɔ. Amen. Lɔlɔ̃tɔ ŋugbledede sia nekpe ɖe mía ŋuti egbea. Amen. Raymond Justin Ayivi, SVG Dɔgbedea tso Agɔsino Kɔkɔe ƒe hanɔƒe le Amutivi le Lome ƒe Episkɔpo hanɔƒea me ye tsɔ ŋugbledede sia na mi. Lɔlɔ̃tɔwo, miele azã nyuie dom na mi afi si miele aleke ke miele. Míanɔ Kɔkɔe Maria ƒe dzi dzadzɛ ƒe lɔlɔ̃ ƒe dzo nebi le míawo katã míaƒe dzi me ne míazu dɔwɔnuwo na Mawu abe Dada Maria ene. Eye tɔxɛ ɖe míele azã nyuie dom na ame siwo katã tɔ Dada Maria ƒe ŋkɔ aɖe egbea. Hervéwo katã zã na mi. Ame siwo katã vevesese nuxaxa mea, míatrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋu to mía nɔ kɔkɔe Maria dzi. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Ne wokafu Yesu Kristo.